Y hola chicos, el día de hoy les voy a enseñar a hacer una cerbatana pero tipo rifle, con descanso y la forma de la madera como de unos rifles. Disculpen, iba a decir escopeta, es igual, pero solo que el rifle es un calibre menos chico y con más alcance. La escopeta debe tener bastante alcance, pero el rifle es más, porque es de caza, según de qué caza es, mayor o menor. Lo primero que vamos a necesitar para hacer esto va a ser 12 bridas, precintos. Si no tienen precintos, yo voy a usar algo que en su bastante totalidad es bastante fuerte, es lo mismo que las bridas. Elástico, voy a usar bastante elástico, voy a agarrar con el elástico porque tengo precintos, pero como yo después por ahí las voy a desarmar y voy a usar en otros proyectos esta madera o por ahí corto otra, es mejor tenerla atado con elástico porque si no las bridas por ahí las corto y me podrían haber servido para otra cosa, así que agarro el elástico. También vamos a necesitar un tubito, cortina, ahí se ve. Mi hámster quiere salir de la jaula. De más o menos 71 centímetros o 72 de largo y de ancho 2 centímetros y medio o 1,5. Van a necesitar también cinta de cualquier marca, cualquier color, no tiene que ser una marca en específico. Lo primero que vamos a hacer es poner todo cinta, ¿verdad? Todo en una punta bastante, disculpen, y también un extensor de PVC. En mi caso, sin cinta el palo salía, y ahora con la cinta queda presión. También van a necesitar uno más chiquitito, si quieren lo pueden sacar del mismo palo, que mida 24 y tenga 1,5 o 2,5, según ustedes cuál consigan. Una vez que ya tenemos esto puesto acá, a este si quieren le pueden poner acá, como para poner sus bocas, para que no les corte la chapa. Yo en mi caso lo puse para que no me corte la chapa. Y lo que vamos a hacer es montarlo, es poner ahí, apretarlo bien fuerte. Una vez que ya quedó eso, vamos a agarrar la madera. Ustedes pueden cortar la medida que ustedes quieran, yo les voy a decir la medida de las mías. En mi caso la mía mide 59 centímetros de largo y de ancho 3,5. 3,5 según el ancho que ustedes tengan. Yo le diría más o menos de 3,5 a 4. Porque si ustedes eligen una más finita van a tener que elegir un palo más finito y le va a ser más difícil encontrar el extensor de PVC tan finito. Y si no van a tener que usar mucha cinta para ir a presión. En mi caso en este tubo no refalaba tanto, así que le puse unas 6 vueltas más o menos y lo quedó agarrado. Bueno, ya les dije la medida de la madera. Una vez que ya pusieron está loco el güey. Tienen que ponerlo, ustedes le van buscando el medio. Más o menos a unos 17 centímetros del borde de acá atrás, 17 centímetros. Ahora vamos a empezar a enrollarlo con elástico. En el caso yo tenía el elástico que siempre usaba para algunos trabajos que tenía acá. Vamos a enrollarlo. Si ustedes tienen bridas, pónganle. Si saben que ya van a dejar fijo esto, le ponen bridas. Pero en mi caso yo le voy a poner el elástico.
porque si lo tengo que sacar me va a ser más fácil sacarlo. Ahí está. Que ya termina. Si quieren pueden cortarlo, o si quieren le puedo dar otra pasada más, los que usen elástico, ¿no? Vamos a cortarlo. Disculpen si es que no encontré mi tijera. Ahí está. Es que no encontré la tijera, chicos. Encontré una navaja que me regalaron, me la trajeron hace poco. Era de un abuelo de una amiga mía y me la regaló. Está muy linda, corta mucho, tiene bastante filo. Una vez que ya le quedó bien así, agarrado, con el que tiene cinta, ¿vieron? El que yo le dije que es para la boca, también lo pueden usar para ponerlo ahí. Lo ponen a presión y ya tienen su cerbatana. Ya la tienen. En mi caso yo acá atrás, no sé si se llega, le puse tipo una letra, clave, y lo pinté todo de negro a la madera y le puse como pedazos de cinta blanca. Bueno chicos, ahora vamos con la prueba de tiro. Chau. Acá ya tenemos cargada el arma y vamos a hacer unas pruebas de tiro. Acá la madera, como ven, se clava mucho y se levanta. Lo puedes levantar a la madera. Ahora vamos a tirarle a la caja. Ahí. Es un dardo normal. En un video que mostré cómo hacer una cerbatana, mostré cómo hacer un dardo. Nomás que yo lo forré con cinta aislante para que no se me moje y me dure más tiempo. Es un clavo, hacen un conito de papel y después lo forran. Forran todo. Igual ya en otro video les voy a enseñar cómo hacer flechas para arco, flechas para cerbatana. Hay algunas cerbatanas como la que yo hice, pero todavía no están en el canal, que llevan tipo flechas, pero no son flechas. Así que bueno chicos, espero que les guste el video y van a venir muchos más videos. Disculpen si no estuvimos grabando mucho en estos días, pero estuve con unos problemitas en las máquinas, también que cortaban las maderas, y estuve con un poco de temas haciendo cosas y van a venir más videos. Bueno chicos, espero que les guste. Lo único que les pido es que dejen su like, que compartan este video y que se suscriban. Así somos más en la familia. Bueno, chao.